Hello guys, poila sabke salam janai dia ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani dia ase. Etu tu hoile tu PFMS te PM Kisan laga status tu kina check kuribo, etu la opor te ami etu software banai na ase. Etu tu hoile tu PFMS laga portal te ami khan first tate Google te jai na open kuribo. Ena kurina yate tu hoile track kuribole sob tu yate thakibo, hoile bi DBT tracker status etu ke click kuribo. PM Kisan te beneficiary credit kura aro payment status tu PFMS check kuribo karne Google te search kurina check kuribo. Yate tu hoile Google te PFMS koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te DBT status tracker etu ke click kuribo. Yate category thakibo, etu ke click kurise koile tate sob tu category pabo, hoile bi PM Kisan etu choose kuri ase. Ena kurina aro next te tu hoile DBT status tu hoile first tu moikhan beneficiary laga status sabo. Etu karne beneficiary status choose kuri ase. Niche te enter application ID, etu tu hoile apuni laga NL pra start kura farmer laga ID, etu yate registration number tu fill kuribo. Ena kurina niche te captcha code same to same type kuribo. Ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile beneficiary details eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile apni khan sob sai lobi tate, hoile bi yate tu hoile status of beneficiary etu tu ki ase apni khan ke dikhai dibo. Yate tu hoile already beneficiary tu hoile farmer te credit kurina ase koina etu dikhai dina ase. Aro next te sabo category te PM Kisan choose kuribo, ena kurina DBT status tu hoile payment ke tick kuribo. Ena kurina enter application ID etu tu same hobo, yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same niche te fill kuribo. Ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile processing ena jai ase. Etu piche te eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile payment details koina ase. First wala tu hoile beneficiary details thakishe, hoile bi etia second wala tu hoile payment ke sa time te tu hoile payment details tu hoile tu yate sob tu dikhi na ase, hoile bi koa nishina yate bi ami amount tu kiman dikhi na ase etu laga he koi dibo. Yate tu hoile amount tu 2000 dia tu apni khan ke etu bi dikhai di ase, aro sanction close koile tu etu tu di dia laga ase, under process credit ase ena koise koile tu yate tu hoile under process ena koina dikhai dibo. Hoile bi yate tu hoile already di dia laga 18 installment laga dikhai di ase, etu tu hoile sanction close ase, aro 19 installment laga tu hoile etia tak process hua nai, etu karne under process koina dikhai dibo koina etu bi koi di ase. Kunba farmer beneficiary khan tu hoile tu PFMS te kina check kuribo aro beneficiary laga details tu kinaka janibo paribo, aro etu he nohoi kena payment laga status tu kina check kuribo. Etu tu hoile tu PFMS laga opor te poila bi banai dikha na thakibo etu video tu. Hoile bi aji tu hoile notun khan kunba pra tu hoile etu PFMS laga status aro beneficiary laga credit etu khan tu kinaka check kuribo ena koi thaka karne banai dia laga ase koina etu bi koi di ase. PFMS laga opor te kina check kuribo aro payment status tu kina janibo, etu opor te beneficiary khan tu hoile tu idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon pra saishe bishi khushi paishe. Aji karne imane, for more updates sai thakibi, tanaka tek.